kände mig bara när han kom på en svin. Ja, här är mina guldkornsuppor. Ja, snabbt upp. Ja, mörja och vette. Ja, finna ju. Pigget är ju först. Här, kom här då. Här. Lägg dem upp. Hej! Du, vad pengar du har ju? Jag tog de pengar! Nej! Hej! Hej! Jag tog pengar! Ja! Inte! Kvar dig! Säg här! Nej, men hittar du till mig? Hej! Ta dem! Kom och snicka kameran! Hej! You must die! I alone am best! Åh, jeg sengte ut allerede. Nei, stik ned og stress, mann! Litt kjenne drit med det slipset, får du aldri til! Jeg har jo sett deg ned, jeg er akkurat når jeg blir tynget oppe. Åh, så godt. Sånn, nå er det ikke mest blod. Åh, tusen takk! Stress meg virkelig bra. Stallags, flest i store mengde. Ja, down her.
Du finner hjelp i treet. Jeg fikk det mitt mørke. Fikk enda mer overs. Fikk ned en vaskemaskin. Fikk enda mer overs til det da. Da kjøpte jeg bjarne. Bjarne, og gå ned og vaske klær. Europris, ned til overs. I hope you sell me the tea. God, let's sing it every bird of him. It's only more bag, Bob.